Kuat banget. Ah. Hah? Kan itu campur deh. Pilek nak. Batok. Ntar tak pijat sama awak ya. Jalanan tak buka. Hah? Enggak. Buka jalanan. Enggak, itu sana. Apa suara? Tepas bajangan. Nangan. Betokan ya? Hah? Nyaman? Sabar atau usah buka? Yalle. Yang aneh, Mak. Hah? Aneh jauh tuh. Putra mau pijat. Aneh lah, suruh. Oh, kemarin betul. Rebut cepat. Ada berdiri saja. Marah pak tepak Zai. Nah, Boleh buat. bisa. Kalau jam. Enang. Darah nggak taruhin, Mak. Ntar. Turun darah. Guys. Batuk, guys. Bentar, guys. Ingat jalan, men. Jalan, men. Ini batuk, guys. Para EKD, Mak. Udah 2 menit. Tabuk nah. Semua buka satu enggak. Mar beres aku nih kalau nah. Diam. Pati minyak namanya.
Bisa roti. Bisa. Tapi. Tanah nggak nih. Sakit dong. Nyaman. Nyaman. Tuh, aku di sana aja memang. Panas, panas. Tempe. Kasih minyak pelicin. Cak kena. Ini ya sakit. Nyaman ya. Enak ya. Kenapa di keren ya dong ya? Masengan. Diam. Nak. Ban ini. Maju. Toju. Jangan dia nah, betok nah. Kan benar betokan. Iya. Tak usah toju. Ya sebentar lah. Ini batu, guys. Oh, anak kuat banget ya. Lihat itu nyaman. Nyaman lah. Boleh dikit? Kamu lah. Lah. Oh. Mau buka lampina. Nyaman lah. Mana betul anak ya? Hah? Iya. Jadi apa cetai ya? Yang sudah nyaut.